E aloha hou nō kākou. Wikiwiki wale ana nō paha kēia wēwē ʻana. Kamaʻilio paha i kekahi o nā mea. ʻAʻole paha kēia he wēwē. He mau manaʻo hoihoi nō hoʻi kēia i loko nō o kēia mahele nō a mamake wau kamaʻilio pili ana ia. But, ua hoʻomaka nō, e, no, ʻōlelo mai nō ke ʻālohilohi, ʻo kēia nō koʻu ʻano, nā mea o kou namunamu ʻana, he pilikia, um, ʻaʻole ia, e, oh, me kēlā nō wau mai kinohi mai, mai kuʻu mau mākua, hānau ʻia mai nō au. Akā wau i kēia ʻōlelo ʻana, hana ʻia nō koʻu mau mākua iaʻu a nui a nepunepu, a nāu nō e ʻai hoʻonuʻu nei. Ka mea nani nō hoʻi o kēnā. Let's see, where is it? Nepu, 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 plump. Um, me kēlā nō kahi ka ʻai kekahi manawa. Kahi ʻano hua e nepunepu, pohepohe. Um, so in this way, uh, nepunepu, uh, hana ʻia wau a nui a nepunepu. A nāu nō e ʻai nei. I grew until I was big and or raised until I was big and you're the one who's enjoying it. E ʻai hoʻonuʻu nei. Uh, hoʻonuʻu ʻano like nō hoʻi me uh, haupa, yeah? Kēnā ʻōlelo ʻana. Uh, hoʻonupa, hoʻonuʻu. Oh. Oh. Nuʻu. Oh. Pono e ʻike, huli aku nō. Aia nō hoʻi ia. But I'll find that later. But like just to eat voraciously. Hmm, surprised that wasn't in there though. Anyway, um, uh, kona wēwē ʻana e ke, ke an, ʻoia nō kou mea e namunamu nei, ʻo ia ke ʻano oʻu, a ʻo ia kou makemake, ʻo ia ke kumu pili nō hoʻi kāua. You know, koʻu ʻili, koʻu, koʻu ala, koʻu mau maka, me kēlā nō ke kumu i, i pili nō, pili ai nō kāua. Um, but, and, says, oh, ʻaʻohe oʻu kumu ʻē aʻe e hoʻihoʻi mai ai iaʻu i kēia wahi. Uh, kēia ka mea pilikia nō noʻu. Ka nui o kaʻu wēwē ʻana i kēia manawa. Kēia, he pilikia nō kēia noʻu. E, inā, e aho nō ʻoe e hoʻihoʻi iaʻu i kuʻu ʻāina hānau. Sure. Better just leave me at my place. Waiho aku i kuʻu mau iwi i ka ʻāina oʻu mau, ka ʻāina o oʻu mau mākua. Ma mua ka hele ʻana, ma mua ka haʻalele iho, haʻalele iaʻu, ma mua o kou haʻalele iho iaʻu i e noho naʻau, naʻauʻauā ana, naʻauʻauā, intense grief, may lead to suicide. Um, e noho naʻau, naʻauʻauā aku nou, no ka mea, ʻaʻole kēia he aloha akana mai ou, oʻu, ou iaʻu, oh, oʻu iaʻu, iā ʻoe. But, uh, e aho au e make ma mua o ke ʻole ʻana. Aia nō e ʻike iho ʻoe i kuʻu kina luaʻiale, ia nō koʻu aloha nou. Luaʻiale ʻike ʻia kēlā kēlā lā uh, ma mua, yeah? Ka lā ma mua. Uh, luaʻiale, live a dissipated life. ʻAno depressing hoʻi kēia ʻano ka wēwē ʻana. Ka mau kānaka me ka kēlā ʻano pilikia, ʻoe wale nō a pono wau noho inā ʻaʻole wau me ʻoe a pili, you know, he mea ʻole kuʻu ola, he luaʻiale nō hoʻi. E naʻauʻauā paha wau. Pilikia loa nō hoʻi kēia. So, and then kēia, kēia ka, ka ʻoi loa o ka pilikia i loko nō o kēia heluhelu ʻana. Mamake nō au pau kēia heluhelu ʻana, oh, ka heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo, ʻoiai kēia ʻōlelo ʻana, a ʻaʻole e nalo ia mau mea me aʻu aku, ʻoiai aia ke ako o ke kino wailua o kuʻu makua kāne ke nānā maila iā ʻoe. i kauwahi e hele ai, a nāna nō e hōʻike mai iaʻu i nā mea a pau āu e hana nei, a e hiki ʻole iā ʻoe ke hūnā ia mea mai aʻu aku. This is very Western. ʻAʻole ʻike ʻia kēia ma nā moʻolelo kahiko. ʻAʻole ʻōlelo ʻia kēnā ma ka hana a Pele, Pele a me Kamapuaʻa. ʻAʻole ʻike ʻia ma nā, he aha hoʻi kēnā, um, ka ipu makani o Laʻamaomao, a pēlā wale aku, Lāʻieikawai, ʻaʻole ʻike ʻia kēlā ʻano. He mau, he kanaka i hala ma mua, a nāna nō, kona, na kona ʻuhane nō e, e, oh, he aha ka huaʻōlelo no spy? Hākilo paha, I don't know. Oh, kiu, e kiu ana, ʻākiu, hākilo, ʻike ʻia, hākilo. But, uh, ʻaʻohe, ʻaʻole kēlā ke ʻano, ʻeā? Spy scout observe secretly. Eh, mākiukiu, maybe. Mākākiu. But, um, ʻaʻole kēlā ke ʻano o ka Hawaiʻi ma mua, ʻaʻole ʻike ʻia ma ka nui o ka hoʻi ka moʻolelo. A ʻike ʻia nō hoʻi kekahi mau mea ma mua ma ka hoʻomaka ʻana i kēia moʻolelo, ka, nā kūpuna nō hoʻi o Kūʻaiāliʻi. A ʻōlelo ʻia, poina iā ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ma ka unuhi ʻana, ʻo ka manaʻo nō, you will fall from heaven because of your sins. A me kēlā nō, he, ua kupu aʻe nō, ʻike ʻia nō he ʻano red flag ʻeā ma ke ʻano heluhelu ʻana. Akā naʻe, aia nō he mau mea hoihoi loa nā wahi o nā inoa no nā wahi pana, kahi e heʻenalu ai, ka wewe ʻana, nā pāʻani, nā ka pili ʻana o ke kino, ka iwi hoʻi. Nui nō hoʻi nā mea hoihoi i loko o ka moʻolelo, so ʻaʻole mamake wau kāpae i ka heluhelu ʻana. Akā, ke ʻike ʻia kēia mau, kēia ʻano mea, kohu manaʻo, he mea haole hoʻi kēia, he manaʻo haole kēia. Manaʻo o ka poʻe o ka ʻāina ʻē, Christian ʻeā hoʻi kēia ʻano manaʻo. ʻO aia ka ʻuhane e nānā nei nō iā ʻoe. I nā manawa a pau, ʻaʻole me kēlā ka nā akua Hawaiʻi. Ma loko nō, eh, you know, ma ka moʻolelo o nā kūpuna. So, ʻo ia ka mea hoihoi loa i kēia kēia. So, ʻano ʻē nō kēia, ʻaʻole nō makemake i ka, ʻaʻole wau hauʻoli i ka ʻike ʻia ʻana o kēia wahi, kēia ʻano manaʻo i hoʻokomo ʻia i loko nō o ka moʻolelo. So, but you know, hoʻomau nō i pau nō hoʻi kēia mahele ʻana ma kēia moʻolelo ʻana. Um, kēia mahele o ka moʻolelo. So, uh, mau nō. Um, ʻaʻohe pane, ʻaʻohe pane ʻē aʻe nō o Kūʻaiāliʻi. ʻŌlelo ʻia, a hōʻehaʻeha kēlā moʻolelo, a kēlā ʻōlelo ʻana iā ia. A kupu aʻe nō i loko ona ke aloha no Kūʻai, no ke ʻālohilohi, so he aloha nō kona. So, you know, uh, pane akula ʻo ia inā pēlā kakahiaka, hoʻi nō i mea. Huli hoʻi nō kona i uh, haiki kēia lā, haiki, slim, trim, un, kupu, uh, narrow, haiki, but ʻano ʻē ʻaʻole ʻike ʻia kēlā ma mua ma kēia ʻano. Haiki wale nō ka lā i koe, ʻeā, haiki kēia lā. Uh, pōkole wale nō ka mea i koe. So anyway, and then ʻōlelo mai nō ʻo Keʻālohilohi, inā hele ʻoe, hele wau, noho ʻoe, noho wau, ʻai ʻoe, ʻai pū nō wau, ʻai kāua. Yeah, pilikia nō kēlā ʻano. ʻAʻole kēlā he ʻano healthy relationship, ʻeā? Uh, pilikia loa nō hoʻi kēlā. So, hoʻomau nō. But hoʻi nō i ka hana a Luʻukia mā. So, ʻai nō lākou i ka heʻenalu, ʻeā? ʻAkahi nō a pili nō ka iwi. Uh, wehewehe ʻia nō aia ka papa no Mailelauliʻi, uh, he papa na Kuaihoa, no ka, no, no Kuaihoa, a lawe ʻia nō, nāna nō e hoʻohana ʻia nō, heʻenalu ma luna o kēnā. So, you know, uh, oh, ka mea hoihoi, ma loko nō o kēia. Kahi o Kawaihoa. I gotta see where Kawaihoa is because he wahi ma Oahu. I, I mean, per this moʻolelo, he wahi ma Oahu. So, nānā nō paha kākou. Yeah, huli aku nō ma nei. Place names. Place names, Kawaihoa, o Niʻihau. Oh, point, ah, beyond Portlock Road, Honolulu. Easternmost point. Also, easternmost point of Maunalua Bay. Oh, ma laila nō. So, he, you know, aia kekahi um, kiʻi. I don't know if it's gonna work. Uh, no, no, no. Uh, let's go. Oh, here. So, easternmost point of Maunalua Bay. So, mai neʻi aku, ʻoiai, ma hea ʻo Kuliouou? Uh, ʻo Kuliouou Beach Park. Eh, so, uh, yeah, China Walls. Um, hea kēia? Kawaihoa. E, mai Kawaihoa. A ka mea wewewe ʻia ma mai ka lae nō o Kawaihoa a ʻo ka makena e pae ai ʻo ka nō i Kuliouou. So, pūʻiwa wau ka lohe ʻana kēnā, ʻoiai ka maʻamau mai ka ʻoi aku, ʻeā, mai kēia ʻaoʻao a kēia holo ʻana nō, mai ka lā kau a i ka lā a ka puka a ka welona o ka lā a ka puka mai ʻana o ka lā. So, but, ʻoe me kēlā nō ka huakaʻi ʻana, akā ka heʻenalu mai kahi a hoʻi i Kuliouou, a pae i Kuliouou. So, hoihoi loa hoʻi kēnā. Kawaihoa kēia wahi. Nani. A wehewehe ʻia nō, e, a, blah, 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 hoʻomaka ana nō, ʻau aku nō hoʻi lākou, a ʻo Makapuu kai ʻau loa aku a hiki i ka haki ʻana mai no ka nalu. Um, heʻe maila ʻo ia ma luna o ka hokua o ka ʻale. ʻAʻole wau i huli kēnā, but, oh. Hokua. Hokua ka ʻale. Tip of the wave. The very tip of the wave. Mai ka hokua ka ʻale. A loaʻa hoʻi nā poʻe, ma ma mea. A loaʻa maila nā poʻe aʻe, a kau like nō hoʻi lākou. ʻEā, loaʻa. Um, ʻo ko lākou heʻe like maila nō. So, ka nalu like, ʻeā, kau nō hoʻi i luna. A mai Lauliʻi a me Kawewewe, holo aʻela ka muku a i ka lala, ʻehā manawa, piʻopiʻo ana nā ānuenue, a na ke kai nō i piʻopiʻo mai nō ke ānuenue. Let me just check something. It's not a... Yeah, I make sure it wasn't a type of action with the wave. Because ʻoiai ma kona heʻenalu ʻana, he mau ānuenue nō kau ma luna ona. But anyway, he ʻehā lā a lāua e holo ana i ka lala a pēlā nō hoʻi ka muku, pīhoihoi nā kānaka, um, so ua kaʻa ka ʻeo i nā kaikamahine, kaikamahine malihini. But, mea pūʻiwa loa nō hoʻi. Ua ala ʻo Makapuu mai kona papa aʻe ʻānō, kaʻu, holo aku nō, akā ua Ma hea lā hoʻi? Aia nō. Eia naʻe, i ke kolu o kona huli ʻana i ka muku, ua kāpeke ihola ʻo ia mai luna aku o nā papa a kū ala akula a hāʻule i lalo a pā akula kona poʻo ka pūkoʻa a make loa ʻo ia. Auē, minamina hoʻi, kū ala aku. Kū ala. Oh, let me get rid of place name. Oh, interesting. Now I'll leave it up. There's a lot of interesting. Kū ala. I should have known that's all the kind. Kū ala. Kū ala. Somersault backwards, fell over, turned over, flipped. Minamina, a make loa. Hoihoi nō kona wailua ma laila ma Makapuʻu. Ka piʻi a kēnā. Ma muli o ka no ka puʻu o nā maka ma kēlā hāʻule ulia ʻana. ʻO ia ke kumu i kapa ʻia kēlā wahi ʻo Wailupe hoʻi, ʻelua nō ʻaipuni ʻana a wala kona walawala aku nō ia. Kūwala, walawala, hoihoi, ʻano like nō hoʻi, ʻae kēnā ʻano. A hāʻule loaʻa pono, ʻaʻole loaʻa ka, ka ʻehā, like nō me, me mea me Kuliouou. Um, a laila, ka hopena, ʻoiai ʻano lohi kēia wikiō. ʻIke ʻia nō hoʻi, aia nō, this is, ai, ua aia ʻia aʻela he poʻe ʻao waʻa e holo mai ana. A ʻike, puka aku nō mai Lelauliʻi i waho a ʻike ʻia nō ʻo kona mau kaikuaʻana nō ia, kāhea kona kaikuaʻana ʻo Luʻukia, kaikuaʻana haku o lākou. A ʻo ia wale nō, mahalo no ka lohe ʻana mai. Kala mai ʻano lōʻihi kēia.